Roden aveliu. Begeit chomet din al mantel machiminal, o hortos, a rent a barat folente. Libistra, a rean ganioul frondus, corfu, ar gourenerezet a roga rogat. Eulia a rean gadaouden, skridjaden o roren, din dan chouraden madao ar nerzus. Begeit, o begeit chomet, skornet, var clair mouk a bouk, ma jonjou, dizihan. Moulan a rean oberenou hudur, poignou, a plijadur a hik, var ar baper luegen, a gwerzane dreguz, da vevelien, a mitischen, an o blansou. Kegid gegin, marchonchou, marchosi. Egeit chomet, var kein an azen, ma esker an o storloka, gant eish, di eish, e baviou varanen, rohelle, mignon, an udour, negreden ket implich e vialen. Dilesket emeus mastudiou, e vilmond da eul an oriades, divisket gati e ivis, ede divarvel adran ar bodoulan. Dal charan em fronelou, rois kraon, e ran foutouli e kazam guze, kalir a sap aur, a us de loire grande rue. Pegeid, chomet, alvaonet diraglon ber a lestre, ma daolag ganin, o para, var an egor dizives. Edo a chontron, bouzelou, o fifila e lorniez marik, edo ar viskoul en o krigna deil mas peret iviziken. Tostad a rean ouz an eur glas, gant ma c'horf brevet, gant seo dizehet, ma leinken, gant ma c'hoantou dislivet, gant kaouadou diniver ar vue. Pegeid, o pegeid, chomet, evel un teus, dirag an orolach, diou fwesken, sanken bars plouz ar gador, o heulian ar momeder. Edon, o valbouzat, geriou didalvez, o chlabousat geriou diniver en aner. E kaouet machlopen, ar zou ken striz deon. Belek meur an eneu daonet, a zibunas peden an anaon, a me ken diskridik, prest e oan da vehan, nou hennet. Pegeid, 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 pegeid chomet, vari blaster, dispartien ma divisker, gant ar bron hag ar rosk. Garzata a rean bronou, ar gleskeret, dindan banou an eol faro, gortoz a rean ur brinses ven, bleuniou brodet var e bros, tamolodet var meun veou, e sebelien ar penduik hag ar c'ho. Pegeid, a lui, zo e da daro, ar bugel en e oad gour, trei a ra an amzer, gant ar milinou dour, an delien, a heuil, ar froud, betekti ar evaro. Bezet tu troas o kchom e ker a liou, kaset, digaset, gant rod an aveliou. Ar blaneden en dro di ael, an ons, an de, yellow divarvel.